tugevdada situatsiooni, sest ma ei oska kirja kohe alustada, et mul on nagu programmi järgi käidud, mul on ma mõtteid natuke korrastama, et mida ma siis mina teile räägin. Tavast meil on esimest 20 minutit, ma räägin ka hästi palju liturgiast, meie sakramentidest, aga kuna liturgiast on räägitud, siis ma lähen üle kohe esimest sakramendi juurde, et see on siis ristimine, ristimisest teile ei räägitud. Ja ristimiseided on siis lapsele mõeldud siin seina peal, näha ilusti. Reeglina peab olema vanauslise laps ristitud juba siis 40. elupäevaks ja vanasti ka seda järgiti hästi tähelepanelikult. Tänapäeval me lapsi nii varakult ei risti, et ja need lapsed, kes sünnivad siis talvisel ajal, me püüame ikkagi suvel ristida, kuna meie usu järgi peab last ristima elusa veega. See tähendab seda, et kaevust tuleb võtta külm vesi, teda ei tohi soojendada, ja laps kastetakse üleni vee alla 3 korda. Vanal ajal võib isegi jäätükid lihtsalt kambest välja ja olenemata selle tee külmusest ikkagi meie lapsed ristiti ära selle veega. Tänapäeval me siis ristime suvisel ajal, kuna vaimulik on annud meile loa. Peipsi järves on märksa soojem vesi ja siis me seda ka teeme. Ristimisi järgselt kuivatati last kangaga, mille nimetus oli riski. Siina peal on ta olemas. Tänapäeval seda kangast saada ei ole ja me ristime oma lapsed siis kuivatame tavalise saunalinaga, aga peab olema uus. Selle järgselt panakse kaela rist, särk ja särgi peal peab olema kindlasti vöö. Vöö on nagu kaitsering ümber meie keha ja ta ka poolitab keha, et alumine pool on siis must ja hing on alati inimesel puhas. Ja tütarlapsele pannakse tollel päeval siis pähe rätik, millega ta peaks käima eluaeg. Tänapäeval lapsed rätti kanda ei taha, kannavad ainult siis, kui lähevad kirikusse. Aga vanemad inimesed ja näiteks mina kannan ka alati rätti kodus, et mulle väga meeldib. Ja risti ja vööd võtame ära siis, kui me läheme sauna ja saunas käib vanausuline enne päikese loojangut, sest peale päikese loojangut me supleme kuraditega. Ja see on siis kirikukalender, kust võetakse ka lapsele nimi ristimisjärgne, sest ristitud inimesel tekib kaitseingel ja sealt siis võetakse nimi poisile 7 päeva peale sünnikuupäeva edasi, tüdrukule 7 päeva edasi ja ka tagasi, kuna naispühakuid on ju märksa vähem ja seega nimesi on vähem. Ja küla vahel on meeste nimedest jäänud nagu näiteks praegu Pirapontsus, Soika, Inniki, Sidr, Jestrati, Georgi, Onika, Jefrem ja nii edasi. Ja naistel nimedest Nonna, Vassa, Kilikia, Glikeria, Glatira, Fioktista, Fiokla, Fatina, Faina, Kleopatra ja nii need nimed jätkuvad. Noored valivad loomulikult kaasaegsemaid nimesid, kuid võivad ka ikkagi leida nime kirikukalendrist. Seal on külmipseid kaasaegsemad, kui neid on märksa vähem. Teine sakrament on meil siis pihil käimine. Pihil käib vanausuline 1 kord aastas, seda siis enne lihavõtteid. Meestost vaimulik võtab vastu esmaspäeval mehed. Meestele loeb ta teksti circa 35 minutit. Teisipäeval võtab vastu naised ja naistele on tekst 50-100 aega. Et hästi pikalt, kuna naine on vanausuliste usu järgi siis väga patune, ta patustab silmade, kõrvade, suu ja kogu oma kehaga. Ja pühapäeval võtab vaimulik nüüd tänapäeval vastu ka noored, kes käivad ju mujal linnades tööl. Ja siis on ühis patu kahetsus. Ja kui me patte lunastame, meie mitte midagi ei räägi, vaimulik loeb meile kõik meie patud ette. Ja meie palume siis ristimis nime järgi andeks neid patse. Ja selle nime järgi, mis vanemad andsid, kõik see, mis vaimulik meile andis ristimise ajal. Ja kõik palved on siis maani. Ja kolmas on siis meil matuste taitus. Seda võib ka läbi kirik, et meie vaimulik. Ja siin on seina peal siis matuse riided. Need on kombekohased, need peavad olema elujooksul valmis pandud. Abielu naine käib elujooksul tumedate riietega, kui ta sureb, siis surm vabastab ta patust ja riided peavad olema kindlasti heredad, nagu siin näiteks seina peal on näidatud ja see on mehele siis, roosa naisele ja must on mehele.
ja kõik peab olema naturaalsetest kangastest, et maa mullas kõik ära põduneks. Ja minu ema on 63 näiteks ja temal on ka juba matuste liiget valmistandud. Kuna usu järgi mees ja naine peale 60. Eluaastat enam koos magada ei tohi, pattu teha ei tohi, ja siis hakatakse juba rohkem tegema liturgiat ja siis matuste valmistus omale liiget valmistada. Eestis on 11 palvemaja, üks on siis Tartus, teine on Tallinnas ja ülejäänud 9 asuvad kõik Peipsi järjest. Kaks neist on ainult kirikud. Üks on siis Mustves ja teine on Varjas, mida te külastasite. Kirikutest ma siis rohkem nagu midagi ei räägi. Räägin teile siis argipäeva elust, et saari ajal meie kalamehed püüdsid kala Peipsi järve peal. Üks on selge see, kuna me siin valdajas erame, siis enamus oligi ju kalamehed. Ja suveks mingi paatidega laadaga järve peale. See on Kareelias. Oli VD, kuhu sai siis, kuidas sai minna. Ja nad olid terve hooaja seal, kuni siis hilis sügiseni. Tagasi tulles nad teenisid seal kuskil umbes 150 rubla. See oli saari võimajal ikkagi suur raha. Ja naised kasvatasid sellel ajal, siis kui mehed ära viibli, olid kodust sigurid siin. Et Lätis ja Soomes oli juba moes kohvijoomine ja kaupmehed käisid seda siin kokku ostmas. Hiljem hakkate siis juba pesasiguleid kasvatama. Käid ehituste peal, vanausulist olid väga tugevad graniidist ehitajad. Tartu kohtumaja, Tallinna kohtumaja, Riias käisid Moskvas, Sankt Peterburis. Tallinna restoran Gloria on ehitatud ka vanausulistel. Ja kuna nad viibisid võõrsil väga kaua, nad sõid ja jõid võõrsil. Võõrastega ühistest nõudest, siis kojunaasedest pandi nad karantiini 8 nädalaks. Kuna vanade haiguste peiteaeg oli 2 nädalat, siis segi paljud abikased ei maganud oma meestega. Ja kui olid haigusepideemiad, siis vanausulised pääsesid nendest, kuna elu oli neil hästi kinnine ja nad oskasid ennast ära hoida. Kõik oli korras meestega, nad vihtusid laupäeval saunas ja siis võisid juba perede juurde tagasi tulla. Tänapäeval kala püüda meil ei lasta, kuna me oleme Euroopa Liidus, on omad kvoodid, nõuded, et õngega võib ainult püüda. Aga õngepüügiga noored me ju peret ära ei tuida ja meie mehed siis käivad kaugemal tööl. Meil on küll siin kalastusfirma Peipsi kalamees, aga ta ei ole suuteline võtma kõiki ju tööle, kuna see on hooajaline töö. Aga palka tahab saada iga üks aasta ringi. Meil on endilgi raske ja meie mehed siis käivad ka võõrsil tööl. On ka välismaal, kes käivad tööl, et ära elatada oma peresid. Paljud noored on muidugi ka külast ära läinud kaugemale, kes Tartusse, kes Tallinnasse, et tööd saada ja peret toetada. Aga külas on ikkagi küllalt palju elanikke. Sellest 92% on siis meil kõik vanausulised. Ja 8% on siis muuusulised. Et Varnes isegi tahetakse õigeusu kirikule kellatorni nüüd hakata ehitama. Et seal kandis on nagu rohkem õigeusklikke. Aga läbi me saame oma vahel kõik hästi, et mingid probleeme nagu ei ole. Ja naised noored siis käivad siin koha peal tööl või siis kasvatavad lapsi. Nii nagu vanasti oli, et pered olid hästi suured, seda meil enam ei ole. Et peredes oli 6-12-13 last, naised sigisid praktiliselt iga aasta. Et need ajad on loomulikult möödas, et enamus on meil kolmelapselised, mõni üksik on siin 5 ja üks pere on siis 7 lapsega, see on Varnes. Aga norm on ikkagi 3 last, et nii palju me jõuame üles kasvatada. Kolkes asub siis, Kolke küla on, või üldse Peipsiäre vald on venekeelne vald, kool on meil ka venekeelne ja koolis õpib 54 õpilast, on ka oma lasteaed, et külas elab üldse kokku 100 lasteaed. Et laste arv on väikene, aga kool ikkagi hoitakse hinges, et lapsed saaksid kohalikus koolis käia. Ja lastel on ka liturgia tundsisigareide, viiakse läbi. Et see sama sooja, kellega te seal Varnias kohtusite, tema käib lapsi õpetamas. Esimesest kuni 6. klassin nad õpivad siis kirikusaali keelt ja ka muusika õpetaja Marina Avdijeva õppis selgeks need neomad,
pompud, pompud, kes kuidas ütleb. See on heliredel, siin on üle 300 tähenduse. Et need on siis vanausuliste noodid, mille järgi nad siis kirikutes laulavad. See on hästi raske, aga muusikõpetaja on hästi pädev, hästi andekas ja ta suutis endale selgeks teha ja õpetada meie lapsi. Ja sibulakasvatus siis läks hoogu meil Vene ajal, sest oli ju Leningradi turg, kuhu oli turustada. Peipsjärve valla maad on 31 ruutkilomeetrit ja sellest 8 ruutkilomeetrit olid tollel ajal siis kõik sibulapeenrad. Peenrad on meil sügavad 50-70 sentimeetrit, kuna elame Peipsi kaldal, vee tase võib olla kõrgem ja kui siin mõni päev tuleb järjest vihma, siis juba meil on maad märjad ja me uhkume. Et vanal ajal siis, kui kasvatati massiliselt neid sibulaid, iga maja peremees kulutas elujooksul ära 4 labidat. Meie labidad on küllalt niisugused suured, et algul on ta niisugused terava otsaga, pärast ta kuluta lõidatakse ära, on sõnd ja pärast tekivad isegi augud kuluvad sisse. Nüüdseks ma arvan, hea kui 2 labidat ära saab kulutatud. Et kasvatusest on jäänud ainult 1/3. Ei ole kasvatajaid ja ei ole ka turgu enam niukest. Meid muidugi aitab Harju maakond augustikuus, kui on sibulad valmis. Ja eelmine aasta viidi ära 7,5 tonni ja Saarema tahtis saada 10 tonni, aga meil ei olnud anda. Kasvatajad on kadunud lihtsalt. Noored enam ei taha ja vanad ei jõua. Ja loomakasvatust ei ole meil siis üldse küla vahel. Külas ei ole ühtegi lehma. Et paar kitse, mõned sead, kassid, koerad, kanad mõned. Et, ma arvan, et see on tingitud ka sellepärast, et maad on madalad, maad on vähe, ei ole kus heina teha. Et siin kunagi oli ühel naisel, et tema nagu pidas lehma, aga tervis ütles üles ja nüüd oleme me siis ilma lehma piimata. Teeme poest saama piima. Muidugi Sipelvekülast saab kitse piima, et see on hästi tervislik, kes seda saab juua. Ja on ka inimesi, kes joovad ainult kitse piima. Aga need on üksikud muidugi, ütleme niimoodi. Mul aga vabandun. Hääl kaub päis ära mul. Ja see maja siis on ehitatud rohkem kui 140 aastat tagasi. Ehitatud on ta siis pangalaenu peale. Üks kohalik meesterahvas võttis pangast laenu, ehitas maja ülesse. Elasin ainult 6 aastat. Ma teid ei nakataks. Ja läks pankrotti. Peipsjärve vald ostis pangakäest selle maja siis esialgu koolimaja jaoks. Vanasti oli igas külas koolimaja, kuna pere tulid suured. Et siin õppis 4 klassi peale kokku 102 õpilast. Et kujutate ette siis, kui suured pidid pered olema. Ja hiljem, siis kui kool kinni pandi, oli siin vallavalitsus ja nüüd on siis muuseum. Ja kõik eksponaadid, mis on meie muuseumis näidatud, on Peipsjärve valla rahva mälestus. Kõik nad on rõõmsalt toonud ja toovad senimaani. Et täitsa uskumatu, milliseid leide siin leitakse. Et meie jõulud ajal, siis 7. jaanuaril, toodi mulle 110 aastat vana tainakaus, mis lakka peal teiti ühtegi mõrajandiselt. Ja vokk, mis näeb parem välja. Nagu ei olekski tööd tehtud, et pärast näete. Et inimestel ikka on veel kuskil lakka peal üksid põnevaid asju. Et ei ole kõik ära põletatud, et oli ju niuke mood. Uus tuli peale, vana kõik välja, et ikka hoitakse mälestusi. Ja maja on siis majad, enamus on kõik nii ehitatud, et kui muuses sisse tuleme, siis idanurka peab jääma ikoon, kuna usk on tulnud idast, et me tuleme sisse ja me lööme risti. See pool maja, maja on rikkalik, kõik need punased telliskivi majad on jõukamate inimeste majad. Ja see pool maja siis on puhas pool maja. See tähendab seda, et siin võttis pererahvasse vastu ainult külalisi. Lapsed olid nii rangelt kasvatatud, et nemad siin liikuda üldse ei tohtinud. Vanasti jõudi lapsele ainult üks kord. Kui aru ei saanud laps, siis võeti tooli all oli niukene nagu koht, kus oli siis vitsakene ja anti vastu saari lapsele.
tänapäeval muidugi lapsi, ma arvan, et keegi nii ei kasvata, et laps peab aru saama ühest korrast. Ja noh, pered on väiksemad, laste kasvatus on ka ju kergem. Külaliste elefanti laua peal alati külaliste nõud eraldi. Meil öeldakse külaliste nõude kohta vene keeles pahane pasude. Tegelikult on see väga, väga puhas, steriliseeritud võib öelda. Laua peale toodi alati samovar, et samovari te teate, et sinna lähevad süed, ämbriteis vett, värsket vett tuuakse kaevust. Kui vesi läheb keema, valatakse ekstrakti peale vesi ja pannakse samovari peale tõmbama. Kui ekstrakt on valmis, siis valatakse tassi. Kraanist lastakse keevvesi peale, sest hanausudest joovad kuuma teed, ikka tuli kuuma teed. Põske pannakse suhkur, mitte tassi, me tassi ei määri kunagi. Ja vett tuleb valada alati kuhjaga. Valada poolde tassi vanausulisele, ütleb kitsipärenaine veest kahjuks. Suhkur on põses, valame alus tassi peale teed ja siis me joome. Ja mina lapsepõlvest mäletan, et vanema kogu aeg ei hästi palju teed, mutta kui valas ja meilegi ütles, et jooge, küll see vesi tee leiab. Väga palju ütlusi on selle tee joomise kohta, et ta peitsi kuures tasku. Ja siis, kui oli suur sibula lõikamise aeg, siis ikka naabrid käisid üksteise juures või vanema kutsus naabrid meie juurde, et tulge teed jooma. Ja siis nad istusid laua taha ja jõidis ka tund aega samovard tühjaks sai. Kui meie maale tulime, siis üks samovard toodi laua peale ja teine pandi juba korsta jalga tõmbama. Kuna pere oli suur ja kõigile ju meeldis vanaema tee. Ja ta alati tegi niuksi, meie ütleme lipjoskad, tavaline praepann, sinna pandi tainas peale, korraks ahjuks. 5 minutit võibolla oli ahjus, sest hästi kiiresti valmis. Toodi ahjust välja, määriti talu võiga kokku ja siis me kastsime hapu kooresisse ja teekõrvale sampsesime. Vapustavad ajad olid, sest enamus majades on kõik ju vene ahjud. Kuna talved on siin üksed tuulised ja jahedad, aga selle pütad ära on ikka päev otsa soe. Ja ahjus siis valmistati ka kõik söögid meil. Pandi ahjupottidega siis ahju, mindi tööd tegema tulti. Töötegemisest võeti siis ahjust välja ja söök oli kuum ja sai hakata niimoodi siis sööma. Mõkkased tänuväärsed ahjud on need. Ja kui külalised olid söönud joonud, siis pereläine isiklikult koristas nõud laua pealt ära, pesi puhtaks, kastis keeva veega üle ja tegi ristimärgid peale. Kui kaevus toodi uus ämbritäis vett, siis täpselt samuti ristiti vesi ära, pandi kaas peale, et seal ei supleks kuravid. Kui külamees läks mööda, tahtis, et antke mulle tass vett juua, siis kaevust võeti uus ämbritäis vett, toodi külaliste klaas või tass, anti juua, oli jänu kustutatud, siis pesti jälle tass ära, kasteti keeva veega üle, ristimärk peale ja pandi ära. Et nad oskasid ennast väga-väga hoida. Nendest nakkustest. Ja kui kaugemalt tulnud inimene jäi öömajale, siis selle poole peale, siia puhta poole peale, võis panna ainult patuta inimest magama. See, kes ei olnud abielus, ei teanud ihupattu. Ja nagu näete, voodi on hästi lühikene. Ta on lühike sellepärast, et usu järgi peab vanausulina magama pool istudes, toetudes patjadele. Välja sirutab ennast ainult surnud inimene. Tänapäeval, ma ei tea, mina ei tunne tõesti ühtegi inimest. Võibolla need, kes liturgiat teevad, võibolla magavad niimoodi. Aga Leedus käis mul möödunud aasta ekskursioon ja oli üks perekond, kes magavad niimoodi istudes, koolistudes. Sügavad usklikud. Järgmises toas on siis majarist. Majaristi mitte kunagi ei viida majast välja. Nii nagu maja seisab, seisab ka majarist paigas. Seda käiakse jõuludajal siis sisse õnnistamas kirikutest ja seal tagatoas ka näete tsaariaegseid portselan nõusid. Kus need soovid portselanid tehasse nõud on?
et kui mehed komandeeringutes tulid, siis nad tulid nagu kingitusteks peredesse need nõud ja kellegil olid siis säilinud ja ka muuseumisse, et inimesed saaksid näha. Teine pool maja on siis argipäeva elu jaoks, seal on siis elutuba ja köök, mida saate vaadata. Selle majal puudub ainult kinnine õu. Eestlane ütleb ait, et kui te siin külas ringi sõitsite, siis te nägite kõrval ehitusi suurte väravatega. Need ei ole garaasid, seal hoiti vanasti loomi. Tänapäeval on siis seal puuriidad sisse toodud. Käimla peab olema majast väljas sees, ei tohi käimlat olla, sest maja määrida ei tohi. Enamus majad on ju kõik siin ikkagi kiriku poolt sisse õnnistatud. Täpselt samuti ei tohi ka siis koer majas käia. Kassil on lubatud, aga koeral ei. Ja kinnise õue all siis, kui me hommikul ärkame, et me ei lähe poraaduksest välja, me lähme läbi kinnise õue, lükkame väravad lahti. See tähendab seda, et juba naabrid näevad, aha, et Lilli on ärkanud, võib hakata siis suhtlema või küsima, et niisugune komme on ka tänapäeval säilinud, et kui on väravad lahti, siis majas tegevus käib ja võib alati inimest tülitada. Nii kui saabub õhtu ja me lükkame aidauksed kinni, see tähendab seda, et majas on autonoomne elu ja naabrid meid enam ei tülita. Aga õhtutöid me saame seal jätkata. Et nad on tõesti hästi ruumikad. Et mõned elamised, nagu näiteks minu majas, et elupinda on meil, elamispinda on ainult 60 ruutu, aga ait on 140 ruutu. Et seal on võimalik isegi mõrdasid teha suuri. Hästi palju ruumi on seal. Minu poolt oleks nüüd kõik. Suurimalt tänud, palun teie küsimused. Ma tahtsin seda küsida, sa rääksid nüüd tuolit.